Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kembali lagi bersama saya Rusdi Syarif. Baiklah penonton semua, bapak ibu, adik-adik, kakak-kakak, perempuan, dan juga semua penonton yang mendengar ini, yang menonton video ini, mudah-mudahan kita semua selalu sehat ya, selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Dan juga keadaan yang sedang melanda kita sekarang ini, apakah ini wabak COVID-19 ataupun isu-isu yang tidak sedap didengar oleh telinga kita, mudah-mudahan ini semua adalah menjadi batu loncatan kita, sebuah ujian bagi kita bersama ya. Apalagi negara Malaysia, kita dengar akhir-akhir ini begitu banyak yang memburukkan nama Malaysia ya, sampai ada namanya fitnah ya, fitnah yang dilontarkan oleh Al Jazeera bagaimana tentang pengurusan parti di Malaysia ini oleh negara Malaysia. Tentunya ini semua menjadi sorotan ya, menjadi sorotan bukan hanya di Asia Tenggara, bahkan dunia pun sudah mulai memantau ya, apa sebetulnya yang terjadi di Malaysia. Apakah betul yang disebut Al Jazeera atau tidak? Jadi begitu banyak gelombang-gelombang yang datang ke akhir-akhir ini ya. Tapi ini semua, apakah yang disebut Al Jazeera itu betul atau tidak? Sekarang akan kita lihat dulu bagaimana respon daripada kedutaan yang ada di Malaysia ini. Bagaimana respon kedutaan negara-negara lain yang ada di Malaysia ini. Sekarang saya akan tampilkan, ini saya dapatkan sumbernya daripada Twitter. Iaitunya di sini kita lihat dari Kedutaan Besar Negara kita Indonesia. Di sini oleh Bapak Agung Cahaya Sumirat, apa katanya? Tindakan efektif kerajaan Malaysia tangani COVID-19 perlu jadi contoh. Kerajaan Malaysia efektif atasi COVID-19 sejak Perintah Kawalan Pergerakan 18 Mac lalu. Boleh dilihat jumlah jangkitan COVID-19 di Malaysia melandai. Ia bukti kukuh Malaysia boleh jadi contoh yang baik. Kami faham PKP beri kesan kepada sebahagian pekerja Indonesia di Malaysia. Apa yang pasti adalah kesungguhan kami di Kedutaan Besar Republik Indonesia, dan saya yakin atasi wabak ini jadi keutamaan penting bagi pemerintah Malaysia. Keseluruhannya, ia ditangani dengan baik hasil hubungan baik Kuala Lumpur, Jakarta. Okey, ini perkataan dari Kedutaan Besar yang ada di Malaysia ini ya. Yang pertama ini saya tampilkan dari Kedutaan Indonesia. Jadi kedutaan kita Indonesia ini menjadi sebagai motivasi dorongan ya bagi kerajaan Malaysia, yang mana orang banyak mempermasalahkan cara penanganan COVID-19 di Malaysia. Padahal orang-orang yang ada di Malaysia, dan saya pun ada di Malaysia, sangat merasakan kesan cara penanganan pemerintahan atau kerajaan Malaysia ini dalam menangani COVID-19 sangat terbaik ya. Tidak ada yang salah, karena dengan caranya yang sangat teratur, dengan cara yang sangat detail, daripada PKP dilanjut dengan PKPB sampai sekarang PKPP. Sektor-sektor pun dibuka secara perlahan, apakah ekonomi, pendidikan pun kita lihat. Pada video sebelumnya pun saya sudah menjelaskan bahawa bagaimana kerajaan Malaysia ini membuka secara perlahan-lahan ya. Bagaimana kerajaan Malaysia di bidang ekonomi dan lain-lain itu membuka secara perlahan-lahan. Sekarang kita lihat dari negara lain. Ini dari Kedutaan Nepal. Cara Malaysia urus parti ketika pandemik dinilai 9/10. 9/10 tau. Sekarang kita baca. Ini oleh Udaya Raspandai, Duta Nepal ya. Secara jujur kami berpuas hati dengan cara kerajaan Malaysia kendalikan isu ini. Mereka sediakan segala sokongan kepada rakyat kami yang dijangkiti COVID-19 serta mereka yang diarah untuk jalani kuarantin. Saya berbual bersama mereka menerusi telefon. Pegawai-pegawai kami melawat ke beberapa depoh tahanan imigresen. Mereka berpuas hati atas perkhidmatan yang diberi kerajaan Malaysia. Jadi pengamal media perlu berhati-hati dalam melaporkan realiti sesuatu situasi. Mesti laporkan realiti dan tidak melampaui realiti. Sumber Astro Awani. Yang tadi pun sumber Astro Awani ya. Jadi
orang-orang yang mempermasalahkan cara penanganan COVID-19 di Malaysia ini, sebenarnya mereka harus melihat fakta juga ya, kenapa mereka berbicara seperti itu. Mungkin ada yang tidak berpuas hati ya, tapi kita lihat dulu. Karena sesuatu ini tidak boleh difitnah begitu saja. Kita melihat fakta ya. Ini kata kedutaan Nepal. Selanjutnya ini masih Astro Awani ya sumbernya. Di sini dari Pesuruhjaya Tinggi Bangladesh. Katanya di sini oleh Wahida Ahmed ya, Timbalan Pesuruhjaya Tinggi Bangladesh ke Malaysia. Kritikan rakyat Bangladesh terhadap Malaysia melalui Al Jazeera tidak wakili pendirian kerajaan Bangladesh. Ya, saya ingat dengan orang Bangladesh mungkin ya. Bangladesh dan Malaysia sangat selesa bekerja sama. Kerjasama ini diteruskan walaupun ketika tempoh COVID-19 di mana kita teruskan kerjasama dengan rakyat Malaysia dan juga teruskan kerjasama dengan pekerja Bangladesh yang bekerja di negara ini. Hakikatnya secara umum Malaysia dan Bangladesh mempunyai hubungan yang baik dan tahap kerjasama memuaskan. Kritikan rakyat Bangladesh terhadap Malaysia melalui Al Jazeera hanyalah kenyataan peribadi yang datang daripada seorang individu. Okey, di sini nampak yang melontarkan itu adalah bukan sebuah negara tapi hanya menyifatkan kepada individu ya, kepada pribadi yang melontarkan kata-kata itu. Jadi di sini baru 3 kedutaan. Yang terakhir, yang keempat dari Pesuruhjaya Tinggi Pakistan oleh Amma Balogh, Pesuruhjaya Tinggi Pakistan ke Malaysia. Sumber juga Astro Awani, disebutkan bahawa tiada diskriminasi. Pakistan hargai usaha Malaysia bantu warga negara asing. Kita ada hampir 60 orang rakyat Pakistan yang dijangkiti COVID-19. Mereka dimasukkan ke hospital dan diberi rawatan yang sama diberikan kepada rakyat Malaysia. Ia begitu cemerlang. Wah, hebat, terbaik. Sewaktu PKPD melibatkan beberapa bangunan seperti Menara City One, Selangor Mansion dan Malayan Mansion, Suruhanjaya Tinggi Pakistan segera berhubung dengan kementerian dan agensi terlibat. Kerjasama daripada kerajaan Malaysia amat baik. Penting pada ketika ini untuk semua pihak fokus kepada perkara positif yang dilakukan Malaysia dalam membantu semua warga negara semasa pandemik ini. Ya, kita dalam melihat orang ini, dalam menilai sesuatu ini mesti melihat positifnya ya. Jangan melihat negatifnya, karena kalau kita lihat negatifnya, maka negatiflah yang akan nampak. Maka kita yang ada jadi tidak ada, ataupun kalau benda itu ada atau sesuatu itu ada, belum tentu sesuai dengan apa yang kita fikirkan ya. Karena apa yang nampak oleh mata belum tentu sesuai dengan apa yang difikiran orang lain. Kita kadang nampak sesuatu itu tidak baik, rupanya ada unsur, ada sesuatu yang perlu kita ambil hikmah di situ. Jadi di sini perlu saya tegaskan bahawa kerajaan Malaysia dalam memerangi COVID-19 ini begitu terbaik, begitu cemerlang ya. Apa buktinya? Sekarang di Malaysia ini pesakit COVID-19 itu dah jauh berkurang, jauh melandai turun ke bawah. Itu buktinya bahawa strategi, cara yang diletakkan, cara yang digunakan oleh kerajaan Malaysia itu adalah sangat terbaik ya. Jadi lain nanti cerita kalau seandainya cara Malaysia dalam menangani COVID-19 ini tapi tiba-tiba jumlah itu naik rupanya, itu mungkin ada yang salah. Tapi ini bukan. Jumlah pesakit COVID-19 di Malaysia ini justru adalah berkurang, jauh melampaui negara-negara yang ada di sekeliling Malaysia ini. Mudah-mudahan negara yang ada di sekeliling Malaysia ini, terutama negara kita Indonesia, mudah-mudahan jumlahnya mulai turun. Karena saya lihat SOP atau protokol kesehatan yang ada di Indonesia, di negara kita Indonesia akhir-akhir ini begitu sangat memuaskan. Contohnya saya lihat kemarin itu SOP solat Jumat sudah ada di beberapa daerah menerapkan itu, bagaimana dengan cek suhu badan, juga hand sanitizer dan lain-lain ya. Itu melihatkan bahawa kesadaran kita sudah mulai tumbuh, dan juga mudah-mudahan di daerah lain juga bisa mengikuti ya. Mudah-mudahan COVID-19 ini cepat berlalu dan kita bisa kembali normal hidup seperti biasa ya. Dan saya doakan penonton semua selalu sehat dan selalu selamat daripada COVID-19 ya. Dan jangan lupa share video ini kepada yang lainnya supaya lebih ramai yang tahu. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.